Stasiun Klaten, kondisi kehujanan. Nggih, 20 menit, Pak. Niku alon-alon nyantai nih. Gak mandek wate Depok ngetan iki putu. Nggih, nek saking ngomah nggih, Depok mriki. Udane nang bisa mandi. Lo sirkuit drag nih lho, Pak. Sirkuit drag. Ganti warna ngandong-ngandong ngene lho. Bali mau ke Papi 83. Jadi ini kereta Sancaka dari arah barat mau masuk ke jalur 3. Nanti mau di susul sama Wilis. Sancaka Barat 80 baik. Baik saya.
Jadi ini kita hunting waktu hujan lebat pada 14 Desember 2019 di stasiun Klaten. Ini Sancaka sore Yogyakarta menuju Surabaya akan disusul oleh Argo Wilis dan menunggu di jalur 3. Jalur 2 sudah hijau karena Argo Wilis sudah mau melintas. Kereta api Sancaka masih menunggu di jalur 3. Kita akan segera saksikan Sancaka disusul oleh Argo Wilis. Oke, sudah muncul Argo Wilis. Ya, inilah kelemahan kamera Canon. Salah satunya dia kalau untuk cahaya yang kurang cerah dia agak kurang cepat fokusnya. Tadi kereta api Argo Wilis sudah menyusul KA Sancaka. Sekarang kita tinggal menunggu kereta api Sancaka yang segera akan diberangkatkan. Nanti kira-kira Argo Wilis sampai di stasiun Ceper, baru Sancaka segera diberangkatkan. Oke, signal sudah hijau. Sancaka mau segera diberangkatkan. Kondisi di stasiun Klaten masih hujan. Kondisi hujan rintik-rintik, tapi lumayan deras. Petirnya juga
kereta Sancaka sudah berangkat di stasiun Klaten menuju stasiun Solo, Madiun, Jombang, dan Surabaya. Ini masih ada kereta api Joglokerto yang seharusnya tiba sebelum kereta api Argo Wilis dan Sancaka, tapi sampai saat ini masih belum datang. Saksikan terus keseruan Hunting Raja Ampat Travel. Kita masih menunggu satu kereta lagi, yaitu Joglo Semarkerto, sambil menunggu hujan reda. Tetap saksikan terus kedatangan kereta Joglo Semarkerto. Oke, 83. Joglokerto, Joglo Semarkerto, traksi ganda. Itu juga ada Pak PPJ yang meskipun hujan dia tetap bertugas mengawasi rel kereta api.
Oke, sekian hunting dari Raja Ampat Travel. Jangan lupa tonton terus video dari Raja Ampat Travel. Terima kasih telah menonton sampai habis video ini. Sampai jumpa lagi. Dadah.